Bonsoir et bienvenue chez nous. Ce soir, et si un simple chant pouvait ensorceler les hommes et changer le destin d'un village entier? Dans les profondeurs mystiques du rio Orinoco, une sirène aux pouvoirs envoûtants chantait sous la lune. Jusqu'au jour où un pêcheur intrépide osa écouter son appel. Mais ce qu'il a découvert allait bouleverser l'équilibre du fleuve à jamais. Certains affirment encore entendre son chant au clair de lune. Et vous, oserez-vous plonger dans ce mystère? Écoutez jusqu'à la fin pour découvrir la vérité cachée de la Sirena del Rio Orinoco et l'histoire fascinante d'Alejandro. La brise nocturne caressait la surface du rio Orinoco, portant avec elle l'écho des créatures de la jungle. L'eau miroitait sous la lumière d'une lune pâle, et Alejandro, seul dans sa barque, pagayait silencieusement. Il était l'un des pêcheurs les plus habiles du village, et pourtant, cette nuit-là, il ne cherchait pas à remplir ses filets. Quelque chose l'attirait, un pressentiment étrange, un appel inaudible venu des profondeurs du fleuve. Les anciens du village l'avaient pourtant mis en garde, ne va jamais au-delà du bras oublié du fleuve, là où l'eau danse sous des lumières qui ne sont pas celles des étoiles. Mais Alejandro était un homme avide de découvertes, un explorateur dans l'âme. Il n'avait jamais eu peur des courants, ni des créatures tapies sous la surface trouble du fleuve. Cette nuit, pourtant, le silence du rio Orinoco lui semblait différent, chargé d'un mystère qui s'insinuait jusque dans ses eaux. Puis il l'entendit. Une mélodie douce, presque un soupir porté par le vent. Au début, il crut que c'était le bruissement des feuillages ou le murmure de l'eau contre les racines des palétuviers. Mais non, c'était un chant. Un chant pur, hypnotisant, qui paraissait s'élever directement des entrailles du fleuve. Alejandro cessa de pagayer. Son cœur battait fort dans sa poitrine. Il plissa les yeux pour scruter l'obscurité liquide, cherchant l'origine de cette voix irréelle. Les rumeurs racontaient qu'une créature y habitait, une femme aux écailles miroitantes qui ensorcelait les pêcheurs. Certains disaient qu'elle offrait des trésors à ceux qui savaient écouter son chant, d'autres qu'elle attirait les hommes vers les abysses d'une étreinte mortelle. Ce ne sont que des légendes, murmura Alejandro pour lui-même, bien qu'un frisson courut le long de son échine. Malgré les avertissements, il ne pouvait ignorer cet appel. Son âme d'aventurier brûlait d'impatience, et la curiosité l'emportait sur la prudence. D'un mouvement précis, il enfonça sa pagaie dans l'eau noire et guida sa barque vers l'inconnu. Le chant s'intensifia, flottant au-dessus des flots comme un sortilège ancien. Il s'enfonçait dans les ténèbres du fleuve, là où nul pêcheur n'osait aller. Alejandro guidait sa barque à travers un dédale de racines immergées, là où la jungle semblait retenir son souffle. L'eau du fleuve était si calme qu'elle en paraissait figée, une vaste étendue sombre troublée uniquement par la lumière d'argent que la lune laissait filtrer entre les feuillages. Le chant continuait, envoûtant, irréel, vibrant comme un écho venu d'un autre monde. Soudain, le fleuve s'élargit et Alejandro déboucha sur une clairière secrète, un sanctuaire naturel où la rivière formait une anse paisible. Les palétuviers reculaient pour laisser place à un îlot rocheux, baigné par une lueur surnaturelle. Et là, assis sur un affleurement de pierres lisses, il la vit. La Sirena del Rio Orinoco. Sa chevelure ondoyait comme une cascade d'ombre, épousant les reflets lunaires qui dansaient sur sa peau d'un éclat nacré. Ses yeux, aussi profonds que le fleuve lui-même, capturaient la lumière et la renvoyaient dans des teintes changeantes, oscillant entre l'émeraude et l'azur. Mais c'était surtout sa queue qui fascinait Alejandro, des écailles scintillantes, déclinant toute la palette des eaux tropicales, du vert lagon au bleu abyssal. Elle chantait encore, un murmure doux comme le vent à la surface du fleuve. Alejandro se figea. Son souffle s'accéléra. La légende était vraie. La sirène leva lentement les yeux vers lui. Dès qu'elle croisa son regard, son chant s'interrompit, et un silence presque tangible s'abattit sur la clairière. Seuls les battements du cœur d'Alejandro résonnaient dans sa poitrine, aussi puissants que les tambours d'un rituel oublié. « Tu n'aurais pas dû venir ici » murmura-t-elle,
sa voix résonnant comme un écho des profondeurs. Alejandro, incapable de détacher son regard, sentit une vague de frissons parcourir son corps. « Qui es-tu » souffla-t-il enfin. La sirène pencha légèrement la tête, l'observant avec une intensité troublante. « Certains me nomment Sirena del Rio Orinoco. D'autres ne prononcent plus mon nom, car ceux qui l'ont fait ont disparu avec les eaux. » Sa voix n'avait rien d'hostile, mais il y avait dans son ton une gravité qui fit tressaillir Alejandro. « Disparu » répéta-t-il, sans pouvoir masquer une pointe d'inquiétude. Un sourire énigmatique effleura les lèvres de la sirène. « L'homme qui entend mon chant doit choisir, fuir et oublier, ou rester et se perdre. » Alejandro sentit son sang se glacer, mais une autre émotion grandissait en lui, plus forte que la peur. Il n'avait jamais vu une créature aussi envoûtante. Il n'avait jamais entendu un chant capable d'ébranler son âme. « Je ne peux pas oublier. » Les mots lui échappèrent avant qu'il ne puisse les retenir. Un éclair de tristesse passa dans le regard de la sirène. « Alors tu es perdu, Alejandro. » Elle se détourna et glissa lentement dans l'eau, ses écailles scintillant une dernière fois sous la lueur de la lune. « Ne reviens pas. » Puis, dans un clapotis léger, elle disparut sous la surface, ne laissant derrière elle qu'un silence profond et un vide étrange dans le cœur du pêcheur. Mais Alejandro savait déjà qu'il reviendrait. Les jours passèrent, et chaque nuit, Alejandro retournait au sanctuaire secret du Rio Orinoco. Il pagayait en silence à travers les eaux miroitantes, le cœur battant d'une impatience qu'il ne s'expliquait pas entièrement. Était-ce la fascination pour l'inexplicable? L'attirance pour la sirène elle-même? Ou bien un appel plus profond, une soif de mystère que la jungle et le fleuve semblaient vouloir combler? À chaque rencontre, la sirena était là, assise sur son rocher, la chevelure perlée de brume nocturne, son regard empreint d'une étrange mélancolie. Elle ne chantait plus lorsqu'il arrivait, mais sa présence suffisait à ensorceler Alejandro. Peu à peu, une fragile confiance naquit entre eux. C'est ainsi qu'elle commença à lui révéler les secrets du fleuve. Le Rio Orinoco n'est pas un simple fleuve, Alejandro, murmura-t-elle un soir, effleurant la surface de l'eau du bout des doigts. Ces courants ne suivent pas toujours la volonté des hommes. Certains te ramènent à ton village. D'autres, au contraire, ne te laisseront jamais revoir la terre ferme. Elle lui montra des passages invisibles aux yeux des mortels, des veines d'eau dissimulées sous le courant principal. Certains étaient des pièges, tourbillons affamés qui dévoraient tout sur leur passage, gouffres silencieux où disparaissaient les pirogues des imprudents. D'autres étaient des chemins secrets, permettant de voyager plus vite, de traverser la jungle sans être vu. Alejandro écoutait avec avidité. Il avait toujours cru connaître le fleuve, mais il n'en était que le passager, jamais le maître. Une autre nuit, alors que la lune était voilée par les nuages, la sirène lui parla de ce qui dormait sous la surface. Les eaux du fleuve sont une mémoire. Elles conservent ce que les hommes tentent d'oublier. Elle glissa sous l'eau et, quelques instants plus tard, réapparut en tendant quelque chose à Alejandro. Une pièce d'or, rongée par le temps, frappée d'un symbole espagnol. Les conquistadors ont jeté leurs richesses ici, pour ne pas les voir tomber aux mains des tribus qu'ils massacraient. Mais le fleuve ne pardonne pas, Alejandro. Ils gardent leurs âmes avec leurs trésors. Elle lui raconta les épaves, les statues brisées, les colliers d'émeraudes enfouis sous les limons. Mais elle lui dit aussi que ceux qui cherchaient ces trésors n'en revenaient jamais. Alejandro sentit une fièvre s'emparer de lui. Il imaginait déjà ces richesses cachées, l'or brillant sous la lueur des torchers dans l'obscurité des eaux profondes. Mais le regard grave de la sirène l'arrêta. « Si tu viens ici pour l'or, je ne te montrerai plus rien. » Ce n'était pas une menace. C'était un avertissement. Alejandro jura qu'il ne trahirait pas la confiance du fleuve. Mais la plus grande révélation vint un soir où, sans s'en rendre compte, Alejandro murmura le chant de la sirène en regagnant son village.
Ce n'était qu'un air siffloté, une bribe de mélodie qu'il croyait anodine. Lorsqu'il revint voir la sirène, il trouva son regard assombri. « Tu as porté mon chant parmi les hommes, dit-elle doucement. » Alejandro ouvrit la bouche pour protester, mais elle poursuivit. « Ce chant n'est pas qu'une mélodie. Il est une invocation. Lorsqu'il est entendu par trop d'oreilles, il éveille la convoitise. Il attire ceux qui ne devraient pas venir. » Un silence pesant tomba sur la clairière. « Bientôt, ils viendront. » Alejandro sentit son estomac se nouer. Il n'avait parlé à personne, et pourtant, la peur s'insinuait en lui. Car il savait que dans son village, les hommes étaient curieux. Trop curieux. Et le fleuve ne pardonnait jamais ceux qui voulaient le posséder. Les jours passèrent, et Alejandro ne fut plus tout à fait le même. Il pêchait mieux que jamais, ramenant chaque matin des filets débordants de poissons argentés, comme si le fleuve lui-même guidait ses prises. Ses traits étaient plus détendus, son regard plus profond, comme habité par une connaissance que personne d'autre ne possédait. Les villageois, d'abord intrigués, commencèrent à chuchoter. « Il sait quelque chose que nous ignorons », murmura un vieil homme au marché. « Jamais il ne revient bredouille. » S'étonna un autre pêcheur. « Peut-être a-t-il fait un pacte avec les esprits du fleuve », suggéra une femme, en traçant un signe de protection sur sa poitrine. La curiosité grandissait comme une marée montante. Au fil des semaines, certains décidèrent de surveiller Alejandro. Ils le virent partir chaque nuit, pagayant seul vers les eaux interdites, là où la végétation formait un mur impénétrable. Un soir, deux jeunes pêcheurs, Raoul et Esteban, décidèrent de le suivre en secret. Cachés derrière les racines épaisses d'un palétuvier, ils virent Alejandro disparaître dans un passage noyé d'ombre. Puis, un son parvint à leurs oreilles. Un chant. D'abord lointain, comme un soupir caressant l'eau. Puis plus clair, envoûtant, s'élevant dans la nuit comme une brise parfumée de mystère. Raoul, le plus téméraire des deux, sentit son cœur s'accélérer. Il voulait voir. Il devait voir. Il avança prudemment, mais au moment où il posa un pied sur une racine glissante, un craquement fendit le silence. Alejandro se retourna brusquement. Qui est là? Raoul et Esteban, pris de panique, détalèrent sans demander leur reste. Le lendemain, ils racontèrent leur histoire à qui voulait l'entendre. Nous avons entendu une voix venue du fleuve. Un chant comme nul autre. C'était une femme, ou un esprit. Alejandro la rencontre en secret. En quelques heures, tout le village parlait de la Sirena del Rio Orinoco. Certains y voyaient un présage divin, d'autres un malheur à venir. Mais une certitude s'imposa, quelque chose dormait dans le fleuve, et Alejandro en connaissait le secret. Les pêcheurs, surtout les plus ambitieux, ne tardèrent pas à faire le lien avec sa récente prospérité. Si elle lui donne du poisson en abondance, pourquoi ne pas aller chercher notre part? La convoitise naquit dans leurs esprits. La nuit suivante, ils furent nombreux à partir sur le fleuve. Certains avec prudence, d'autres avec avidité. Ils pagayaient en silence, leurs torches vacillantes projetant des ombres mouvantes sur l'eau noire. Alors, ils entendirent le chant. Ils s'arrêtèrent net. Le son était pur, doux, irrésistible. Il semblait entrer en eux, éveillant un désir inexplicable, une soif de voir celle qui possédait une telle voix. Alejandro, qui avait pressenti leur venue, observa, caché derrière un pan de végétation. Son cœur se serra. Il voulait les avertir, les empêcher d'aller plus loin. Mais il était trop tard. Le fleuve, lui, ne pardonne pas la convoitise des hommes. Et la sirène, elle, n'aimait pas être dérangée. Le sanctuaire du Rio Orinoco n'était plus ce havre secret où le murmure du fleuve se mêlait au chant envoûtant de la sirène. Ce qui n'était d'abord qu'un frisson de rumeur était devenu une marée incontrôlable. Chaque nuit, de plus en plus de pêcheurs voguaient vers la clairière,
espérant apercevoir la créature mythique et, surtout, s'attirer ses faveurs. Certains murmuraient qu'elle pouvait guider les hommes vers des trésors engloutis. D'autres assuraient qu'un simple regard d'elle suffisait à bénir une pêche pour l'éternité. Mais l'avidité avait remplacé la fascination. Alejandro, impuissant, observait la clairière se remplir d'hommes qu'il connaissait depuis l'enfance. Ils avaient autrefois respecté les eaux du fleuve, mais désormais, leurs yeux brillaient d'un éclat cupide. Ils avançaient en silence, mais leurs intentions étaient bruyantes. La sirène était là, perchée sur son rocher, les traits crispés. L'eau autour d'elle, habituellement paisible, semblait frémir comme si elle reflétait son trouble. « Pourquoi sont-ils venus » murmura-t-elle d'une voix brisée. Alejandro s'avança, voulant calmer la tension. « Ils ne comprennent pas, souffla-t-il. Ils pensent que tu peux leur donner plus que ce que le fleuve n'offre déjà. » Elle tourna lentement la tête vers lui. Son regard n'était plus doux comme l'écume du fleuve, mais profond et sombre comme ses abysses. Ils prennent ce qui ne leur appartient pas. Puis elle ferma les yeux et inspira profondément. Le chant s'éleva, mais il n'avait plus la douceur d'autrefois. Il était chargé d'une mélancolie lourde, d'une tristesse amère. Et le fleuve écouta. Le vent se leva soudainement, agitant les torches des pêcheurs, faisant frémir les feuilles épaisses de la jungle. L'eau se mit à onduler, comme secouée par une force invisible. Mais les hommes ne comprirent pas l'avertissement. « Chante pour nous, Sirena !» cria l'un d'eux, s'avançant plus près du rocher. « Montre-nous les trésors !» exigea un autre. Alejandro leva les mains. « Partez ! Vous ne comprenez pas. » Mais son appel se perdit dans le tumulte. Certains tentèrent d'atteindre la sirène, d'autres plongèrent dans les eaux noires, cherchant sous la surface ce qu'ils pensaient être des richesses cachées. Le visage de la sirène se durcit. « Le fleuve a toujours été généreux, murmura-t-elle, mais il peut aussi reprendre ce qu'il a donné. » Alors, d'un battement puissant de sa queue miroitante, elle disparut sous l'eau. Le silence tomba. Puis une onde immense se propagea sur le fleuve. L'eau sembla bouillonner, comme si quelque chose d'ancestral se réveillait sous la surface. Les pêcheurs, pris de panique, reculèrent en pagayant précipitamment. Mais il était trop tard. Les courants invisibles dont la sirène avait parlé à Alejandro s'éveillèrent. Des tourbillons se formèrent, happant les embarcations trop proches, les faisant dériver comme des feuilles mortes sur une rivière en furie. Alejandro, lui, resta figé sur sa barque, observant la scène avec horreur. La clairière n'était plus un sanctuaire. Elle était devenue un champ de bataille entre la cupidité des hommes et la colère du fleuve. Et il craignait que la sirène, blessée par cette trahison, ne se remette jamais à chanter comme avant. Le Rio Orinoco, autrefois paisible, était désormais un théâtre de discorde et de convoitise. La sirène, perchée sur son rocher, observait les hommes qui s'étaient appropriés son sanctuaire. Son regard, jadis empreint de curiosité et de bienveillance, était voilé par une tristesse insondable. L'équilibre était rompu. Son chant, autrefois un appel à la beauté et à l'harmonie du fleuve, avait attiré la cupidité et la discorde. Alejandro se tenait en retrait, la gorge nouée. Il voyait les pêcheurs s'agiter, se bousculer, chacun cherchant à s'approcher davantage de la créature mystique. Des éclats de voix s'élevaient, portés par le vent nocturne. « Elle nous appartient !» lança un homme en agrippant son voisin par le col. « C'est moi qui l'ai entendu en premier !» rétorqua un autre en le repoussant. « Elle peut nous donner des richesses, pourquoi devrions-nous partager ?» Les torches tremblaient entre leurs mains avides, projetant des ombres dansantes sur la surface agitée du fleuve. La sirène baissa lentement les yeux vers l'eau. Puis, comme une ultime lamentation, elle se mit à chanter. Ce chant n'avait plus rien de l'envoûtante mélodie qui, autrefois, apaisait les âmes et réveillait la beauté cachée du fleuve. C'était une complainte,
un écho d'ancienne douleur, un cri d'agonie dans la nuit humide. Le chant s'insinua dans l'esprit des pêcheurs, éveillant en eux des émotions qu'ils ne comprenaient pas. Leurs querelles prirent une tournure plus sombre. Les mots se transformèrent en insultes, les regards enflammés par la convoitise. Les amis se méfièrent, les frères se haïrent. Ils ne voyaient plus que la sirène, leur obsession grandissant avec chaque note plaintive. Alejandro sentit le frisson du danger se glisser dans l'air. Il devait arrêter cela. L'eau frissonnait autour de la sirène, répondant à sa douleur. Les pêcheurs, ensorcelés par leur propre avidité, commencèrent à s'accuser, à se battre. Des barques se heurtèrent, des hommes tombèrent à l'eau, incapables de voir autre chose que leur propre désir insatiable. Alejandro comprit alors, la sirène ne leur avait jamais promis de richesse. Ce n'était pas elle qui leur murmurait ses idées de fortune, mais leurs propres âmes avides qui déformaient son chant. « Arrêtez !» cria-t-il, mais ses mots se perdirent dans le tumulte. Il regarda la sirène. Ses traits, d'habitude aussi paisibles que la surface du fleuve au petit matin, étaient marqués par la douleur. Ses yeux brillaient de larmes non versées. « Pourquoi chantes-tu encore ?» demanda Alejandro, la suppliant du regard. Elle le fixa, le silence s'installant brièvement entre eux. « Parce qu'ils ne veulent pas écouter, Alejandro. Parce qu'ils ne voient pas. » Alejandro savait qu'un désastre approchait. Le fleuve grondait. La jungle retenait son souffle. Et la sirène pleurait en chantant. Si rien n'était fait, le Rio Orinoco engloutirait ces hommes, les condamnant pour leur arrogance. Alejandro inspira profondément. Il devait choisir, rejoindre la folie des hommes ou tenter de sauver ce qui pouvait encore l'être. Il agrippa fermement sa pagaie, et avec toute la force qu'il possédait, il se lança au milieu du chaos, déterminé à arrêter cette folie avant que le fleuve ne décide de les punir tous. Alejandro se tenait au bord du fleuve, son regard perdu dans l'obscurité liquide où s'étaient évaporées les dernières notes du chant de la sirène. Le chaos s'était apaisé, mais l'équilibre était brisé. Les pêcheurs, épuisés par leur propre folie, avaient fui la clairière en silence, hantés par une peur viscérale qu'ils ne comprenaient pas. Seul Alejandro était resté. Le fleuve n'accueillait plus l'homme comme il l'avait fait autrefois. Il était devenu lourd, chargé d'un malaise oppressant. Le Rio Orinoco se souvenait. Et la sirène aussi. Elle était là, émergeant à peine des eaux sombres, son regard empli d'une tristesse insondable. « Pourquoi es-tu resté ?» murmura-t-elle, sa voix flottant comme un dernier souffle sur la surface miroitante. Alejandro s'avança, pieds nus dans l'eau, sentant le courant effleurer sa peau comme une main hésitante. « Parce que je suis responsable. » Elle baissa les yeux, les reflets argentés de sa queue ondulant lentement dans l'eau trouble. « Ce n'est pas toi qui as apporté la cupidité dans leur cœur. » Alejandro secoua la tête. « Non, mais c'est moi qui ai ouvert la voie. » Il leva la main vers elle, comme pour toucher son visage, mais il savait qu'elle était hors d'atteinte. « Ils ne comprendront jamais, » souffla-t-elle, son regard scrutant l'horizon. « Ils reviendront, encore, et un jour, le fleuve ne suffira plus à les repousser. » Un silence s'étira entre eux, aussi profond que les abysses du Rio Orinoco. Alejandro inspira longuement. Puis il prononça les mots qui allaient sceller son destin. « Alors prends-moi. » La sirène tressaillit. « Qu'as-tu dit ? » « Prends-moi. » répéta Alejandro, plus fermement. « Que mon âme nourrisse le fleuve. Que mon sang apaise les eaux. Que ma vie serve à restaurer ce qui a été détruit. » La sirène recula, l'eau frémissant autour d'elle. « Non, Alejandro. C'est la seule solution. » Elle secoua la tête, une lueur de détresse illuminant ses yeux clairs. « Ce n'est pas ce que je voulais. Mais c'est ce dont le fleuve a besoin. » Le vent s'intensifia, faisant frémir la jungle environnante. Les feuilles bruissaient,
les branches se pliaient sous une force invisible. Le rio Orinoco écoutait. Alejandro ferma les yeux et avança encore dans l'eau, jusqu'à ce que le courant l'enlace, jusqu'à ce que ses jambes ne touchent plus le fond. La sirène le fixa, immobile, son visage gravé d'un chagrin profond. « Si je te prends, je ne pourrai plus chanter. » Alejandro ouvrit les yeux. « Alors chante une dernière fois. » Elle le contempla longuement, puis inclina la tête. Et elle chanta. Un chant différent, plus doux que le souffle du vent sur la cime des arbres, plus profond que le murmure du courant contre les pierres. Un chant qui n'appelait plus la convoitise, mais l'oubli. Alejandro sourit, les yeux embués de larmes. Puis il disparut sous la surface, emporté par les bras liquides du fleuve. Le rio Orinoco l'accueillit sans résistance, et pour la première fois depuis des siècles, il fut en paix. Le chant de la sirène résonnait encore sur la surface du fleuve, une mélodie douce et poignante qui semblait suspendre le temps. Les eaux du rio Orinoco, témoins de tant de convoitises et de luttes, se firent soudain plus calmes, comme si elles retenaient leur souffle en écoutant la dernière offrande d'Alejandro. La sirène, toujours immobile sur son rocher, contemplait le pêcheur qui flottait devant elle, le regard empli d'une résolution paisible. Elle savait ce que signifiait son choix. Il n'y aurait pas de retour. Alejandro n'avait plus peur. Son corps se laissait porter par le courant, comme s'il était déjà devenu une partie du fleuve. « Le fleuve te prend, Alejandro, murmura-t-elle. Mais il ne t'oubliera jamais. » Elle s'approcha lentement, glissant sous l'eau avec une grâce irréelle. Ses écailles scintillaient d'une lueur surnaturelle, comme si le rio Orinoco lui-même versait des larmes de lumière. Alejandro sentit ses doigts effleurer sa peau, une caresse à la fois glaciale et brûlante. Puis, d'un dernier regard empli d'émotions inexprimables, la sirène l'entraîna sous la surface. Les profondeurs du fleuve étaient un royaume oublié, un monde silencieux où seule la lumière de la lune perçait à travers l'eau trouble. Des bancs de poissons dorés s'écartèrent sur leur passage, comme s'ils reconnaissaient celui qui venait s'unir au fleuve. Alejandro ne luttait pas. Il se sentait léger, comme si le poids des jours passés dans le monde des hommes s'effaçait peu à peu. Son souffle ne lui manquait pas. Il ne faisait plus qu'un avec le courant. La sirène nageait à ses côtés, ses longs cheveux flottant autour d'eux comme une parure de nuit étoilée. Elle le guidait vers un lieu que nul autre n'avait jamais vu, un sanctuaire caché dans le ventre du fleuve, là où les esprits de l'eau reposaient depuis des siècles. Là où le temps lui-même perdait son emprise. Alejandro sentit son cœur ralentir. Il ferma les yeux. Le rio Orinoco, qui avait toujours murmuré dans son oreille, le berçait maintenant comme une mère berce son enfant. À la surface, le fleuve s'apaisa. Les tourbillons s'évanouirent. Les rives, secouées par l'agitation des jours précédents, retrouvèrent leur quiétude ancestrale. Le rio Orinoco redevenait ce qu'il avait toujours été, un gardien, un témoin, une force indomptable et pure. Et le chant de la sirène s'arrêta. Les pêcheurs, qui observaient de loin, sentirent une étrange sensation les envahir. Un mélange de soulagement et de vide. Comme si quelque chose de grand, de sacré, venait de s'accomplir. Lorsque l'aube se leva sur le fleuve, il n'y avait plus de traces de la sirène. Plus de traces d'Alejandro. Seulement un silence paisible. Et une lueur étrange dans l'eau, une lumière douce qui dansait sous la surface, comme une promesse que le fleuve se souviendrait toujours du sacrifice d'un homme et de l'amour d'une créature mythique. L'aube se leva doucement sur le rio Orinoco, baignant les eaux d'une lumière dorée. Tout était calme. Trop calme. Les pêcheurs, revenus au village les yeux hantés par ce qu'ils avaient vu ou plutôt par ce qu'ils ne verraient plus jamais, se taisaient. Ils ne parlaient pas du chant qui s'était éteint, ni du silence étrange qui régnait désormais sur la clairière interdite. Alejandro n'était jamais revenu. Et la sirène non plus. Les anciens du village s'étaient rassemblés sous l'arbre sacré, là où les décisions importantes se prenaient.
La nouvelle du départ d'Alejandro s'était répandue comme le vent à travers les feuillages. Mais plus encore, c'était la disparition du chant de la sirène qui pesait sur le cœur de tous. Nous avons été aveugles, murmura le vieux Matteo, qui avait toujours respecté les forces du fleuve. Nous avons voulu posséder ce qui ne nous appartenait pas. Un murmure d'approbation parcourut l'assemblée. Les pêcheurs baissèrent les yeux, pris d'un remords silencieux. Ils avaient tous ressenti la puissance du fleuve cette nuit-là. Ils avaient compris, trop tard, qu'ils avaient brisé quelque chose de sacré. Alejandro l'avait compris avant eux. Ce jour-là, les hommes décidèrent de ne plus jamais troubler les eaux du bras isolé du fleuve. Nous ne devons plus jamais le profaner, déclara un ancien. Ce lieu appartient aux esprits du fleuve. Ils laissèrent la jungle reprendre ses droits sur la clairière, où plus aucun filet ne serait jeté, plus aucune barque ne viendrait troubler l'eau. Ils racontèrent aux enfants l'histoire d'Alejandro, le pêcheur qui avait écouté le fleuve, qui avait compris ce que les hommes n'avaient pas voulu entendre. Ils parlèrent de la sirène, de son chant perdu, et de la nuit où le Rio Orinoco s'était refermé sur son dernier secret. Les années passèrent, et la clairière devint une légende. Certains affirmaient qu'au clair de lune, on pouvait encore voir une lueur danser sous l'eau, comme une âme veillant sur le fleuve. D'autres, les plus vieux, disaient entendre parfois un murmure sur le vent, un écho lointain d'un chant oublié. Mais aucun homme n'osa jamais y retourner. Et ainsi, le fleuve retrouva son équilibre, comme il l'avait toujours voulu. Les années avaient passé. Le fleuve continua son éternel voyage, serpentant à travers la jungle luxuriante, portant avec lui les murmures du vent et les secrets des profondeurs. Mais dans le village, l'histoire d'Alejandro et de la Sirena del Rio Orinoco ne fut jamais oubliée. Elle devint une légende. Lors des nuits claires, lorsque le ciel se drapait d'un manteau d'étoiles, les anciens du village rassemblaient les enfants autour du feu. « Écoutez bien, mes petits, » disait Matteo, dont la voix tremblait d'émotion. Ceci est l'histoire du pêcheur qui entendit l'appel du fleuve. Les visages juvéniles se penchaient, captivés par ces paroles. Il racontait comment Alejandro, un homme courageux mais trop curieux, avait découvert la sirena, une créature d'une beauté envoûtante dont le chant pouvait éveiller les âmes. Il leur parlait de l'avidité des hommes, de la discorde qui avait troublé les eaux du Rio Orinoco, et de la tristesse de la sirène, qui avait vu son sanctuaire souillé par la convoitise. Puis venait la partie que tous attendaient, celle du sacrifice d'Alejandro. Il comprit que le fleuve demandait un tribut. Il donna sa vie pour restaurer l'équilibre. Il disparut dans les bras de la sirène, et ensemble, ils s'enfoncèrent dans les profondeurs. Les enfants retenaient leur souffle. Et depuis ce jour, ajoutait Matteo en baissant la voix, personne n'a jamais revu ni Alejandro, ni la sirène. Un silence solennel s'installait toujours après cette phrase. Un respect instinctif pour le fleuve et ses mystères. Mais la légende ne s'arrêtait pas là. Certains anciens assuraient qu'au cœur des nuits sans vent, lorsqu'aucune rame ne venait troubler la surface du fleuve, un chant mélodieux résonnait à travers la jungle. Un chant doux, à peine audible, porté par la brise nocturne. C'est la sirène qui veille, chuchotaient les vieillards. Elle chante pour rappeler aux hommes qu'ils doivent respecter le fleuve, la terre et la Pachamama. Personne ne savait si c'était vrai. Mais aucun pêcheur n'osait s'aventurer là où Alejandro avait disparu. Le bras isolé du fleuve était redevenu un sanctuaire. Un lieu sacré où seuls les esprits du Rio Orinoco murmuraient leurs secrets. Ainsi, le temps passa, mais la légende survécut. Les hommes changèrent, les villages s'agrandirent, mais le fleuve, lui, restait immuable, gardien de son histoire. Et, les nuits où la lune se reflétait parfaitement sur l'eau paisible, certains juraient apercevoir, juste sous la surface, une lueur fugace, un éclat d'écailles scintillantes, et un murmure, un chant venu des profondeurs.